Eftir 1-0 sigur gegn Wales á föstudag var íslenska liðið með 3 stig í riðlinum en Þjóðverjar án stiga eftir tap gegn Danmörku 2-0. Þjóðverjar ollu vonbóm í sumar og féllu út í riðlakeppninni sem versti árangur þýska liðsins á heimsmeistaramóti frá upphafi. Árangur Þýskalands hafði því ekki verið upp á marga fiska undanfarnar vikur en Þjóðverjar voru staðráðnir í að snúa við blaðinu í dag. Þorsteinn Halldórsson landsliðsþjálfari gerði 2 breytingar á byrjunarliði Íslands frá sigrinum gegn Wales og inn í liðið komu þær Guðný Árnadóttir og Berglind Rós Ágústsdóttir. Á 19. mínútu dró til tíðinda. Þá fékk Klara Búl, leikmaður Bayern München, allt of mikinn tíma með boltan, fékk nægan tíma til að munda skotfótinn og þrumaði boltan í markið. Þær þýsku eldust mikið við markið og á 34. mínútu nældu þær í vítaspyrnu. Berglind Rós reyndist brotleg og víti réttilega dæmt. Juliette Gwynne tók vítið, Telma fór í rétt horn en náði ekki til boltan svo Þýskaland komið í 2-0 í bókum og það voru hálfleikstölur. Þjóðverjar voru áfram mun betra liðið í síðari hálfleik og á 53. mínútu bjargaði Glódís Perla Viggósdóttir á marklínu. Þriðja markið kom svo á 68. mínútu. Klara Búl sendi þá frábæran bolta inn á teginn og Lea Schuller skallaðan inn. Búl koronaði svo frábæran leiksinn á 78. mínútu þegar hún fékk galopið skotfæri, þrumaði boltanum í markið og þetta reyndist lokamark leiksins, 4-0 lokatölur í döprum leik íslenska liðsins.